dhunnya, emman sè katempan è dhâlem kobhur, non. Ana' sè ama'siyat è alam dhunnya, rèng towana sè èpèkot èkalènthong è dhâlem kobhur, para rabu sè padâ molja. Dhâddhi ngèrèng, torè-torè, Pa', torè, Pa'. Tatapè manabi ajunan istiqamah, ta' rèpot bân sè nyangkol dhunnya. Tapè panjhennengngan sibuk rowet sossa, tako' abâ' matè ghi' ta' nyangkolè èlmo aghâma kana' poto. Ana' èkatè'èn kecca' ghi' ta' dâpa' omor 7 taon, tè. Kecca' omor 5 taon, kecca' omor 6 taon, èterraghi ka madrasah, èpassra'aghi ka dhâlem kèyaè, ma'lè dhuli onèng. Dhâddhi, mon ana' kèko pènter, è sabellunna 7 taon, sonnat ka rèng towana ngajhâri èlmo aghâma. Tatapè manabi ana' kèko ampon dâpa' omor 7 taon, è dhâlem kabâdâ'ân kecca' tor pènter, wajib rèng towana nyangkolè èlmo aghâma. Mon abâ' ta' sempat bân ta' mampu sè nyangkolè dhibi' dâ' èlmo aghâma, wajib rèng seppo kènto masakola, wajib rèng seppo kènto mangajhi. Mon terro ta' katempowan napa ghi' è bâkto abâ' berangkat ka alam kobhur. Pa', Bu', ngèrèng. Sè nomer duwâ', mon panjhennengngan istiqamah, aladhin ana', adidik ana', palèman dâri talon, sè alandu', tako' kacong jhebbhing ta' mangkat ka sakola'an. Mon jhebbhing marè mangkat kacong, mangkat. Mon jhebbhing marè mangkat jhebbhing, marè. Kadhâng mon sè ngastètè terro bunte', tako' ta' dâpa' ka madrasah. Walèn koromoyèn dâri roma kalowar dâri tanèyan mangkat entar asakola, ternyata anè lebbal tengnga talon. Èterro bunte' bi' rèng towana, Pa'. Mon rèng towa parlo, karna dâri disiplinna rèng towana, Pa'. Ghâlânon, la pènter, Pa', ghi' ta' bâli, Pa'. La pènter, para rabu sè padâ molja, la cerdas. La pènter maca Al-Qur'an, onèng parèntana Allah, onèng laranganna Allah. Dhing la bâli, Pa'. Sajân mapan tèngka lakon lakè' bân binè', bhâghus tèngka lakon ka Allah, mapan tèngka lakon ka kabulâna Allah, bi-lebbi aro'-toro', macellep, mabhunga, majembhâr ka atèna rèng towa duwâ'. Berangkat panjhennengngan, Pa', ka alam kobhur, èpakowa non jhânjhi. Dâri dhâbuna Sayyidina Jabir bin Abdillah. Pasèra Sayyidina Jabir bin Abdillah kènto, Pa'? Santrèna Kanjeng Nabi Muhammad. Morèdda Kanjeng Nabi Muhammad, onèng adhâbu, dhâbuna diabadikan, ècatet bi' ulama sampè' dâpa' dâ' kaulâ ajunan. Èpakowa, lo, pèyarsa'aghi, tè. Innal mu'mina la yubasysyaru fi qabrihi bi salahi waladihi. Orèng seppo lakè', orèng seppo binè', mon sèdhâna lagghu' dumalem nyango iman, bân ngèbâ amal bhâghus. Pon, sèttong conto, sèttong conto. Aghâmbhârraghi, tè. Ustaz Abdurrahman, Ustaz Abdurrahim, Fathur Rahim, ngaghungè pottra-pottrè lèma', lakè' tello', binè' duwâ'. Molaè dâri omor 5 taon karna ampon la kecca', molaè dâri omor 6 taon karna ampon la pènter, sè èbâli'in èlmo aghâma. Ponapa polè samponna dâpa' dâ' omor 7 taon? Ponapa polè samponna bâli, sajân èperketat sè èjâgâ? Akhèr ana' kènto maso' ka madrasah, lulus. Dâri madrasah èkèrèm ka pasantrèn. Dâpa' dâ' ka pasantrèn marè sè mondhuk. Palèman pottra-pottrèna sè lakè' ollè èlmo, sè binè' ollè èlmo, èlmona barokah, èlmona manfaat. Para rabu sè padâ molja, conto mandhâr lanjhâng omor, amin Allahumma. Ustaz Fathur Rahim sèdhâ ghellâ' sobbhu. Èkobhurraghi, èsarènaghi pokol 9. Ca'-oca'na ustad, Pa', sèyang malem lalakonna aladhin adhulâng èlmo ka ana'na bhâlâ tatangghâ. Sèdhâ ngèbâ iman bân ngèbâ amal bhâghus. Dhing la dâpa' ka alam barzakh, Ustad Fathur Rahim. Ponapa alam barzakh kènto, Pa'? Alam perbatasan è antarana alam dhunnya bân alam akhèrat. Karo ma' embu' ma' jhâbu' ajâprapan ètampung è alam perbatasan kènto mangkèn. Ghun dâpa' ka koncon alam akhèrat. Al-qabru awwalu manzilin min manazilil akhirah. Kobhur kènto awwâllâ tempat dâri tempat-tempat akhèrat. Mon rèng sè salamet ghi' ta' dâpa' ka sowarghâna, Bu. Mon rèng sè calaka' ghi' ta' dâpa' ka norakana. Tapè mon salamet, ro'omma sowarghâ la èpadâpa' ka kobhurra, tèrana sowarghâ la èpadâpa' ka kobhurra, sennengnga sowarghâ la èpadâpa' ka kobhurra. Kèng mon orèng calaka', Pa', bâcangnga noraka la èpadâpa' ka kobhurra, potton porron bullâ'na noraka la èsetrommaghi ka kobhurra. Mon teppa' ka rèng calaka', kènto alam barzakh. Alhamdulillah. Ustad Fathur Rahim maso' ka bâng-labângnga patè, èparèngè lolos nyango iman bân Islam. Èpakowat dhâbuna Sayyidina Ali bin Abi Thalib, orèng matè Islam, ècatet è sarang kètab Sulam abâb dâ'-ngadâ', Pak. Èpakowat dhâbuna beliau, manton Kanjeng Nabi Muhammad, Bu, onèng adhâbu Sayyidina Ali bin Abi Thalib, "Tamamun ni'mah al-mautu 'alal Islam." Dhi-budhina kasennengngan, dhi-budhina kapèraghân, dhi-budhina kamoljâ'ân, dhi-budhina kaotama'an. Ponapa kènto, Non? Èbhilâ kaulâ ajunan è ghellung terakhir dhâggi' èrezzekkè'è nyango iman bân Islam. Mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ. Angka' tanangnga, amin, Allahumma. Angka' tanangnga, Pa', amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Ustadz Fathur Rahim, sèdhâ sobbhu ngèbâ iman bân amal bhâghus. Dâpa' ka kobhur, Pa', ghânjhârânna sè asalat, ghânjhârânna sè asiyam, ghânjhârânna sè azakat, ghânjhârânna sè hajji, mon hajji, ghânjhârânna sè umroh, mon umroh, ghânjhârânna sè morok sèyang arè sèyang malem, Pa', nyatorraghi. Bânnè saudari senneng, bânnè saudari pèrak, Pa'. Bârâmma orèng mola salamet, ca'èpon sabâgiyân hadis, no. "Ma min 'abdin yamut wa lahu 'indallahi khair, yatamanna an yarji'a ila dunya walau kanat lahu dunya wa ma fiha." Orèng mola matè nyango iman, nyango amal bhâghus, dhing la dâpa' ka alam barzah dhâri pèrak, dhâri senneng, dhâri bhunga, Pa'. Ponapa polè sè andi' kretek terro abâliyâ polè ka alam dhunnya. Jhâ' sakèng patabâr, tè. Ustadz Fathur Rahim, panjhennengngan ampon la salamet, iyâ engko' salamet. Panjhennengngan bhâjrâ, iyâ engko' bhâjrâ. Panjhennengngan la molja, iyâ engko' molja engko'. Panjhennengngan torè, mon abâliyâ ka alam dhunnya, mon panjhennengngan kasokan, alam dhunnya karo dhibun bârâ'ân alam ka bun tèmor alam, dhibun dâjâna alam ka bun laon alam, bân èssèna èparèngaghi ka panjhennengngan bi' Ghustè Allah. Mon panjhennengngan kasokan torè èpabâliyâ ka alam dhunnya. Apa jâwâbbhâ? Enjâ', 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 enjâ'. Apa ora ta' langkong? Ta' langkong engko' ta' abâliyâ polè. Anapa, Non? Ma' ta' ellem orèng salamet dhing pabâliyâ polè ka alam dhunnya? Padahal binèna bâdâ è alam dhunnya. Padahal ana'na bâdâ è alam dhunnya. Padahal kanca bhârengnga bhâlâna bâdâ è alam dhunnya. Anapa ma' ta' endâ' Ustadz Fathur Rahim èpatabâr èpabâliyâ polè ka alam dhunnya? Sè partama, li ru'yatihi ni'matal akhirah. Karna Ustadz Fathur Rahman ampon nèngalè, ampon arassa'aghi dâ' kanyamanan, kakobâsaan, kanè'matan sè bâdâ è alam kobhur. Ta' parlo ka nè'mat dhunnya, Pa'. Ta' parlo ka kasennengngan dhunnya mon la arassa kènto. Nomor dua, lima yakhafuhu min syiddatil maut. Ustadz Fathur Rahim kènto non ghun ta' ghellem abâli polè ka alam dhunnya. Tampan sè matèya polè, Pa'. Tampan sè ngalamana matè. Adhu, Non. Sènga', makè la ta' aghuli rèng nyajâ nyabâ karo bânnè dâ', tadâ' ponapa karo, Pa', Bu. Sabellunna mènta jhâ' nyabâna karo kèngèng pèkot bi' malaèkat, pèkoddhâ ta' èpapaddhâng ka kalowarga, Bu. Tako' kalowargana ajerrit, tako' kalowargana ta' tèghâ, tako' kalowargana nangès. Karo sè ta' aghuli monjhur karo bânnè kèng tennang karo akalbu nyabâna, kèng ta' nèng aghuli karo. Apa yang terjadi ka orèng terapana nyajâ nyabâ? Lebbi ka orèng sè rajâ dhusa, ponapa polè orèng sè kafir bân sè monafèk. Andi' rassa arjhâng sè sangat luar biasa, andi' rassa lapar sè sangat luar biasa, andi' rassa sakè' sè sangat luar biasa, andi' rassa tako' sè sangat luar biasa. Ka'dinto para rabu sè padâ molja. Dhâddhi Ustadz Fathur Rahim èpabâliyâ ka alam dhunnya mola salamet ta' kèra endâ', Pa', karna ampon arassa'aghi nè'mat kobhur bân tampan tako' sè maso'a polè ka bâng-labângnga patè. Para rabu sè padâ molja, Pa', Ustadz Abdul Fathur Rahim la salamet. La bhunga, la jembhâr, la pèrak, la ongghâ, la maso' ka pangkaddhâ. Pas ghi' bâdâ tambâ'ân pèrak, tè, ka'dinto, tè. Pas ghi' bâdâ tambâ'ân bhunga, tè. Pas ghi' bâdâ tambâ'ân jembhâr, bâdâ tambâ'ân pangkat. Ollè dhi ka'imma ka'dinto. Dhing la dâpa' ka dhuhur bâdâ tambâ'ân, no. Ghellâ' sè sèdhâ sobbhu. Èbhendhem pokol 9. Abâ'na la pèrak, abâ'na la senneng, abâ'na la molja. Dhing dâpa' ka dhuhur, tè, bâdâ tambâ'ân pèrak. Ponapa, Non? Ana' sè lèma' abhâjâng dhuhur. Dâpa' ka asar, bâdâ tambâ'ân polè. Ana' sè lèma' abhâjâng asar. Jhâ' la lulusan pesantren, tè. Lulusan madrasah, ilmun barokah, ilmun manfaat. Malarat sè dhâddhi bhâjâng. Dâpa' ka maghrib bâdâ tambâ'ân bhunga, dâpa' ka isya bâdâ tambâ'ân bhunga, dâpa' ka sobbhu bâdâ tambâ'ân bhunga. Ca' Madhurâ, orèng adina ana' bhâghus è alam dhunnya. Salama kabhâghusânna ajhâlân, salama kabhâghusânna terros, salama kabhâghusânna atamba, rèng towana è dhâlem kobhur atamba pèrak, atamba senneng, atamba molja, atamba pangkat, mandhâr teppa' dâ' kaulâ ajunan sadhâjâ, Pa'. Amin, Allahumma. Angka' tanangnga, tè, amin, Allahumma. Angka' tanangnga, Bu, amin, Allahumma. Amin. Ka'dinto para rabu sè padâ molja. Dhâddhi kènga'è, torè. Dhân kaulâ bân panjhennengngan èngghi polana ghi' bujâ èkarassa ajhenteng. Polana kaulâ ghi' karassa manès. Mon la nyabâ dâpa' ka ghârrungan, lè, la tadâ' arebbhân odi'. Ka'dissa', non. Bânnè sampè' ka kobhur sè rep-karebbhân bhâghus na' poto è alam dhunnya. È bâkto nyajhâk nyabâ, kemma yâ sina tang kacong matè bâsa ta' yâ? Kemma engko' bi' tang ana' matè maca'aghi Al-Qur'an ta' yâ? Kemma engko' matè maca'aghi Burdah ta' yâ? Jhâ' langkong èkatèlè'è yâ aghârup ka dhâri arè ta' yâ? Tapè mon ana' kalowaran pesantren, kalowaran madrasah, Pa', ana' sè lèma' ghellâ' maju, Lè', èngkan sè watowan. Kakè maca sorat Yasin, Lè'. Kakè maca sorat Ar-Ra'd. Kakè maca sorat Al-Mulk. Kakè maca sorat Waqi'ah, Lè'. Pas engko' sè ngetto ghâmma', engko' sè ngetto ghâmbu'. Langkong ngaraong sè maca Al-Qur'an bi' rèng ngatè, mala nyoro tatangghâ polè bâdâ sè maos Burdah. Pas ana' sè watowan ngettok ka kopèngnga, karna kènto èbâlâi dâri pesantren, èbâlâi dâri madrasah, èkettok emma' parappa'na nyajhâk nyabâ la adâ' karebbhân, adâ' arebbhân odi'. Embu' èkettok parappa'na nyajhâk nyabâ adâ' arebbhân odi'. La ilaha illallah. Mayu, Bu', noro'aghi, Bu'. Mon embu'en. Mayu, Ma', noro'aghi, Ma'. La ilaha illallah. Mon ana' pangalaman, mon ana' pangalaman, mon èkèra ma'an ta' tao ka ma'nana, ètonton bân ma'nana. Tadâ' Pangèran angèng Allah. Noro'aghi, Bu'. Noro'aghi, Ma'. Marèn panèka pas matè. Dâlem bâcaèpon jhânjhina Kanjeng Nabi Muhammad, "Man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Sapa-sapa orèng matè, è sabellun matè ngoca' "La ilaha illallah", pas matè, orèng jârèya ghi' makè nyeppera ka naraka, ghi' bhâkal èbâta ka dâlem sowarghâ. Mandhâr teppa'a ka dhân kaulâ bân panjhennengngan. Amin. Allahumma. Ka'dinto para rabu sè padâ molja. Torè, torè, non, torè, non, torè. Ghellâ' non, ka'dinto santrè lakè', coba siap, siap, siap. Santrè lakè', santrè binè' siap. Ayo toju', toju'. Ayo, Beng, Beng, toju', toju', Beng, toju'. Santrè lakè' siap. Santrè lakè' siap. Bâdâ du'a ètonton bi' ghurun bi' ustadz monyè dâ' iyâ, na'. "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ayo, jhâ' noro'aghi sè laèn. Bâgiyân santrè lakè', santrè binè' maos, "Rabbighfirli." Pakajâ. Panèka, no. La èsiyabbhin ampon, bi' ghurun èsiyabbhin. Du'a sè èpakon neng Al-Qur'an, baik emma'en ghi' odi', embu'en ghi' odi', ponapa polè emma' embu' la tadâ'. Ana' ka'dinto mon ana' soleh, palèng sakonè' bân marèn bhâjâng, "Rabbighfirli wa liwalidayya." Mala ka'dinto, non. Torè, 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 torè. Pong-pong dhân kaulâ enga', Bu'. Panjhennengngan, Pa', notoro lancara, notoro mora rejekkè, notoro jembhârâ è dâlem kalowarga. Na' potona panjhennengngan toro-toro dhâddhiyâ na' poto sè aro'-toro' dhunnya akhèrat. Bân marèn bhâjâng, Pa', ghun marè ngolok salam, pakon maos saka'dinto, Pa'. "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Moljâna potona panjhennengngan dhunnya akhèrat, jembhâr panjhennengngan, salamet panjhennengngan, mora rejekkè panjhennengngan, lancar urusanna, tekka hajhât panjhennengngan ollè barokana rèng towa duwâ'. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Nah, para rabu sè padâ moljâ, ra'a ba'dus salihina abahu fil manam. Bâdâ sèttong na' poto saleh, Pa'. Na' poto saleh ka'dinto malarat sè ta' enga' apa ka rèng towa duwâ'. Bilâ bân marèn bhâjâng, "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, warhamhuma kama rabbayani shaghira." Dhân kaulâ bânnè kèng mobâlâ jhâ' dhân kaulâ andi' santrè. Bânnè jhâ' ngonjhânga panjhennengngan soro mamondhuk ka roma, bhunten. Santrè dhân kaulâ è roma bân marèn bhâjâng, ghun marè ngolok salam, wajib awirid ka'dinto. Wajib awirid ka'dinto. Santrè dhân kaulâ, dhâddhi Ustaz Fathur Rahim, mon panjhennengngan ghi' ta' ngalamè, torè tèro. Untuk santrè, untuk santrè, bilâ marè ngèmangè, ghun marè ngolok salam langsung, "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Bâdâ ana' poto saleh, Pa', kasèdhâ'ân orèng seppo lakè'. Ghi' dâ'-ngadâ' aktif ca'èpon non sè adu'aaghi. Mungkin jhâ' ca'an manossa, Pa'. Pola parappa'na songkan, pola parappa'na rèpot, pola parappa'na sibuk, èkaloppaè ta' adu'aaghi, Pa'. Akhèr abâ' kènto rabu è dhâlem mèmpè, è dhâlem kabâdâ'ân manglo, è dhâlem kabâdâ'ân ghighir, è dhâlem kabâdâ'ân duka. Artèna ana' lakè' kènto amèmpè tapangghi bân abâ'na è dhâlem mèmpè sambi ghighir, manglo, duka. Èpakowat dukana abâ' kènto, non, "Bunayya, lima qata'tum hadiyatakum anna?" Cong, ma' embu, na', kakè sè adu'aaghi sèngko', bâdâ apa, na', ma' embâl kakè, Cong? Jhâ' rèng du'ana kakè lè man-kanyaman bi' engko', Cong. Du'ana kakè lè rep-arep bi' engko' èbâ-embâ, na'. Arapa kakè mè' èkaloppaè, ma' bâdâ embâlâ apa sè èkasibuk, na'? Apa sè èkarèpot, Cong? Akhèrra kacong kènto, non, pottra kènto mator ka abâ' è dhâlem mèmpè, "Ya abati, Ba, hal ta'riful amwat hadiyatal ahya?" Ba, onèng orèng matè kènto jhâ' bâdâ rèm-kèrèm dâri alam dhunnya èngghi, Ba? Otabâ bisa èartèn, bâdâ dâpa' èngghi, Ba, rèm-kèrèmma orèng sè odi' kènto, fatèhana orèng sè odi', sadhâkana orèng sè odi', alaman bhâghus orèng sè odi', du'ana orèng sè odi', lebbi dâri na' poto bâdâ dâpa' ka alam kobhur èngghi, Ba? Kèdingngaghi, tè. Pèyarsa'aghi, Bu, èpakowat jâwâbbhâ abâ' kènto. "Bunayya, laulal ahya lahalakatil amwat. Laulal ahya lahalakatil amwat." Cong, orèng matè rèya, na', orèng dâpa' ka kobhur rèya, na', orèng dâpa' ka barza rèya, na', malarat sè salamet, Cong. Nya'-bânnya'an dâpa' rowet posang dâri sangkarèm è dhâlem sèksaan. Kèng sè nangkès, sè nolongè, sè majembhâr, sè mapèrak, sè adhukung, sè nyalamettaghi, na' poto sè bhâghus è alam dhunnya. Ka'dinto rep-arebbhân kaulâ ajunan mon la sèdhâ lagghu' dumalem, Pak, Bu, masakola ana', mangajhi ana', ka'dinto para rabu sè padâ molja. Dhâddhi ngèrèng, torè kaulâ ajunan pabhunga ajunan semma' dâri ka'dinto madrasah. Pasokkor ajunan sempat naraghi potra-potrè ajunan dâ' ka'dinto tempat. Ka'dinto kaparlowanna bânnè saragam. Kaparlowanna imtihan kènto bânnè saragam, Pak, Bu. Kaparlowanna sè imtihan kènto bânnè hadiah, Pak, Bu. Ponapa? Potra-potrèna ajunan sè èkaparlo andi' èlmo, sakonè' bân bânnya' èlmona èpènta'a mandhâr dhâddhiyâ èlmo barokah tor manfaat. Amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Torè, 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 malè cè' sokkorra. San-mèsan karè jhâu dâpa' ka kanto, non. Lebbi jhâlânna kènto lèbât jhâlân tol maso' ka kanto. Èngghi dâremma jhâlân tol, dhâddhi tol ngantol, tè. Èngghi dâri saè, dhâddhi karè jhâu torè ngèrèng. Bâdâ kadhâddhiyân, Pak, Bu. È ka'imma kadhâddhiyân kènto, non. È zaman Nabi Isa lambâ'. Bilâ Nabi Isa kènto, Nabi sabellunna Kanjeng Nabi Muhammad. Ponapa kadhâddhiyânna? Nabi Isa entar ajhâlânan. Ka kamma Nabi Isa? Nyebbhârraghi èlmo aghâma. È sèttong arè lèbât è seddhi'na kobhurân, Pak. La ponapa samponna lèbât è seddhi'na kobhurân, Nabi Isa kènto mèreng cerrèng, mèreng lolong, mèreng towat sè kalowar dâri dâlem kobhur. Dhing la semma' ka kobhurân bânnè karo èpèreng sowarana. Bâdâ rèng lakè' èpapeddhâng ka Nabi Isa parappa'na èsèksa bi' Ghustè Allah. Bâdâ rèng lakè' parappa'na èomek kalabân sèksaan, Pak. Nabi Isa nerrossaghi parjhâlânan, ètorot orèng ghellâ', Pak, karna onèng Nabi Isa rowa malaèkat ngamok rowa bânnè kèng kasokanna dhibi', bân makè èlang-langnga rowa ta' kèra ghellem, pagghun nyèksa karna bâdâ sè marènta. Sapa sè marènta? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pon. Samponna palèman dâri pangajiyân lèbât polè, Bu. Nabi Isa sè la dâ' molèna, Bu. Ternyata orèng ghellâ', Bu, sè bâdâ è jhurâng terbâs ka apoy naraka, èpinda dâ' kebbhunan sè terbâs ka sowarghâ. Asalla ghellâ' orèng ka'dissa', Pak, Bu, ta' pangghi robât, ta' pangghi jennengnga, ta' pangghi sèkodhâ dâri ènang è dâlem sèksaan. Mangkèn orèng ghellâ' pèra' mowa, ghântheng orèngnga, pèra' jembhâr cèpon, non. Akhèrra Nabi Isa, Pak, samponna dâpa' dâ' ka dâlem asalat dua raka'at. Marèna asalat dua raka'at mator ka Ghustè Allah. Manabi kaèdhidhân kaulâ terro onènga, Ghustè. Apa-napa rèng lakè' terro èsèksa bi' ajunan? Ponapa dhusan? Ponapa takalèron? Ponapa lopodhâ karo, ya Allah? Pamator sè partama kènto, ya Allah. Pamator sè nomer duwâ', apa-napa orèng kènto mè' allè dâri sèksaan ka dâlem sowarghâ? Ponapa kèng la tadâ' dhusan èngghi, Ghustè? Tanpa urusan ibadah. Kèng bâdâ sè nolongin, bâdâ sè abhânto, bâdâ sè nyafa'atin, bâdâ sè ngangkès dâri sèksana. Ta' abit dâri du'a kènto rabu Malaèkat Jibril kon-pakon dâri ajunan Ghustè Allah. Èpakowa, Malaèkat Jibril madâpa'a duwâ' jâwâb dâri duwâ' partanya'anna Nabbhi Isa. Ternyata jâwâb dâri